Mwaramutse canke mwiriwe, bivanye n'aho muherereye. Uyu munsi itariki 18 Gitugutu umwaka wa 2018, nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi Petero Nkurunziza yaraye ashize igikumu ku itegeko rikuru Burundi mu masezerano mpuzamakungu agenga sentare mpuzamakungu ihana ivyaha. Iyo ngingo rero y'umukuru w'igihugu ije ari urukurikirane rw'izindi ngingo zagiye zirafatwa na leta canke ibikorwa vyagiye birakorwa na leta bivanye na ca cegeranyo cashikirizwa na wa mugwi w'ishirahamwe mpuzamakungu ONU wari ujejwe kugira amatohoza yigenga ku iyubahirizwa rya kiremwa muntu mu Burundi. Abarundi benshi rero barafise ico bavuga ku bijanye n'urwo rukurikirane rw'ingingo canke ibikorwa vyagiye biraranga leta. Kuri uyu munsi wa gatandatu tuzobashikiriza ikiganiro twagiranye n'umushingantahe Emmanuel Ndereyimana, akazotubwira ico yibaza kuri urwo rukurikirane rw'ingingo canke ibikorwa vyagiye biraranga leta y'u Burundi. Ku munsi wa Mungu itariki 23 Gitugutu, kuva isaha 9 gushika isaha 10 amasaha y'Ibujumbura, uwo wese yipfuza kugira ico ashikirije ku bijanye n'urwo rukurikirane rw'ingingo canke ibikorwa vyagiye biraranga leta arahawe ikaze hano ku ihuriro ryanyu Ikiyago Web TV. Ku bashoboye rero kuzohamagara bakoresheje WhatsApp, baze bahamagare kuri izi nimero zacu mubona aha hasi. Ku badashoboye guhamagara ariko bashoboye gusiga ubutumwa bw'amajwi, barashobora gusiga ubutumwa kuri izo nimero nyene gushika ku munsi wa gatandatu w'iyindwi, batanguye gutanga ubwo butumwa uyu munsi. Ku badafise WhatsApp ariko bakaba bafise Twitter, barashobora kurungika ubutumwa bwabo kuri Twitter bakoresheje akadirisha kuva muri ICC. Abadafise Twitter nabo bakaba bafise Facebook, baraja ku rubuga rwacu rwa Facebook musi y'iri tangazo, bandikeho commentaire, hanyuma commentaire zabo tuzozironka. Naho ku munsi wa gatandatu isaha 2 zo mu gitondo gushika isaha 3, hamwe no kuwa Mungu kuva isaha 9 gushika isaha 10 amasaha y'Ibujumbura. Murakoze.